Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari Lima, 19 hari bulan 7 begulai enggau aku Jamaliati. Kita ngepunka Iban enggau berita tu. Pengawa mindah ke baru perengka utiliti nya pekara ti ngujung ke ngaga projek Jambatan Sungai Bintangor di Kuching ti dipejalaika kenyau ari taun 2019 suba lubah di bejalai. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Port Dato' Insinyur Aidel Lariwoo madahka projek nya mega napi mayuh macham penanggul teknikal ti ngujungka timpuh ngaga projek nya ditambah ngagai 819 hari tauka lebih 2 taun. Kita dipahamkan sudah diselesaikan masalah yang paling besar sekali iaitu utilities dan harap lepas ini kontraktor dapat memulakan menyambung kerja dengan lebih lancar lagi lah. Kerana projek ini sudah bermula pada tahun 2019 dulu sebelum waktu COVID. Ini dah tahun 2024 dah dan dia sepatutnya siap pada bulan 4 tahun depan. Ungkus asal projek tu ianya 50.6 juta ringgit, tajapan pihak penyampau ungkusnya kusut ngagai 47.7 juta ringgit, berindik ari ungkus pengawal ngagak piling ti ditetapkannya, kurang lagi ari ungkus asal ke dipelabaka. Lalu diatu projeknya udah manggai 63.04% tembuk, kalai nitiah ke tusun projeknya, patut ia udah manggai 69.86% tembuk, ianya lubah 6.82%. Ia masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngulu awam pasal projek berbagi menua Kuching ke diatur ba Upis Kerja Raya Kuching. Dulu agi hari tu ba awamnya, Dato' Insinyur Aidel madahka pasal sekedar projek bukai mega bisi lubah hari timpuh ti udah ditetapka serta bisi mega projek ba proses diketuka engau madu ke baru kontraktor kelimpah hari berjalai ke ubah bukai ba projek ti dipejalaikannya. Tu nyekaum projek ngagak Palan Pemansang Industri Lada Negara ba Semenggoh, projek ngagak baru SK Agama ba Jalai Sultan Tengah, Jematan Sejingkat enggau Jematan Rambungan. Ba awamnya mega ia bisi madah ke berita mana, ianya 23 hari 53 projek ti berega 2.219 bilion ringgit udah tembuk digaga serta 30 lagi projek benong ba mayuh macam renggat dipejalaika. Lalu projek ke benong di Langgur ungkup bagi menua Kuching diatu nyerangkum 99 projek ti mungkur belanja 2.45 bilion ringgit dekat digaga endak lama lagi. Agensi Pemansang Terkoordinasi Greater Kuching nyediakan agi belanja 60 juta ringgit dikena meli tanah serta nyediakan tabak ungkup Bandar Baru Bagag di Opar. Kaban Kaunsil Negeri Opar Billy Sujang madahka agi belanjanya dekat dikena meli tanah entik nyemak projeknya ila udah diputuska. Sebenarnya di bawah JKCDA saya sudah allocate sebanyak 60 juta untuk perolehan tapak kerana keseluruhan dana yang diperlukan untuk perolehan tapak dalam lebih kurang 59.4 juta. But then I allocate about 60 million supaya nanti kita masukkan, kita get tapak, kita beli tapak. Sidaya udah mantai ke projeknya ngagai Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg apin lama tu tadi. Lalu 200 juta ringgit agi belanja diguna kena ngagak perengka guna ke bukai tu nyengkaum bangunan pentadbiran, palan seni enggau budaya selako, kompleks alai nembiak ngatur pengawal lumba enggau main, pasar dagang temuai enggau lot kedai. Nyalai yang ngarap ke projek tu boleh dipejalaika dikena nyungkak kagik sosioekonomi enggau sektor dagang temuai menua mayuh ba menuanya. Billy masuk ke perkaranya pengudah dirandau ba radio YFM Bidaya di RTM Kuching. Ngenang perkara kesebaka, ia madahka perintah menua megak diatu benua nganti pemutus ari perintah besar pasal pemendar ngadu ke pos kawalan sempadan ICQS Biawak. Ia ngarapka projeknya boleh dipejalai ke enggau lengkas kebuah alai pihak laban perengka guna tendang udah bisik ba palanya bedau nyapai standard pengelikun pintu penama antarabangsa enggau kandang garis antara menua. Perkaranya megak patut diperhatikan enggau lengkas sebedau upis perintah besar menua Indonesia dipindah ke ngagai Nusantara ti semak enggau pintu penama kadang Aruk Biawak. Budaya enggau semangat pupu bansa di menua tu nya sekeda ari pekara ti dibantaika media ba sepemanjai ngatur Lumba Sukma ke 21 di Sarawak ti deka diatur kena 17 nyentuk ke 24 haribulan lapan tu ila kelimpah ari ngenataika penerang pasal achara lumba enggau main. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak bagi Pekara Korporat, Pemadah enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Datuk Abdullah Saidol madahka, Lumba Sukma nya mega nyadi platform dikena ngelakuka pupu bansa enggau palan alai ngelantangka ati ti manah ke bisi di Sarawak. Iya madahka Sukma ke sekali tu bisi bebida mimit kebuah alai piak laban achara lumba enggau main nya deka diatur ba sembilan bagi menua di Sarawak lalu ukai semina diatur di Kuching aja. Iya mansutka jaku tu maya ngulu licha ari Komiti Promosi Media, Publisiti, Seranta, Siaran Raya, Percetakan enggau Kewartawanan Sukma taun 2024 kemari. Kelimpah ari ba Kuching, achara lumba enggau main Sukma tu mega deka diatur ba Samarahan, Serian, Sri Aman, Betong, Sibu, Mukah, Bintulu enggau Miri. Mayuh macham aktiviti deka diatur ba sekeda palan alai ngatur lumba Sukma nya ari ti mandangka mayuh macham produk enggau budaya pupu bansa di menua tu. Iya madah sekeda ari aktiviti ti deka diatur iya nya mandangka chara nyumai pemakai asal, main asal enggau mayuh agi aktiviti ke bukai ti deka dikerembaika raban media sekalika dibantai nengah riput tauka visual. Berebak enggau nya, iya ngarapka komiti nya deka terus chakah sereta ransing bejalaika pengawa sida ba sepemanjai Lumba Sukma taun 2024 nya diatur nyadika benchmark ngagai pengulih menua Sarawak ti deka nyadi tuai rumah alai ngatur pekit lumba ke lebih besai agi. Berebak enggau nya, achara sepak takraw ungkup kategori regu orang indu ba Lumba Sukma ke 21 Sarawak taun 2024 deka mengkang diatur nitihka tusun ti udah ditetapka. Pekara nya diputuska pengudah aum Komiti Besai Lumba Malaysia ke diatur ba Kaunsil Lumba Negara sereta bechairmanka Menteri Nembiak, Lumba enggau Main Hannah Yeoh meri pemendar ngambika achara nya dipekitka. Pemutus nya ngujungka semua achara ti dipelabanka iya nya mengkang 488 achara ari 37 bansa lumba enggau main ti deka dipekitka ba Lumba Sukma ke sekali tu ke diatur belabuh ari 17 nyentuk ke 24 haribulan lapan tu ila. Sebedau tu agi nyadi tanda tanya sekalika achara nya dipadamka tauka enda ketegal enda chukup penyereta ari enam kontinjen ke alai semina lima negeri aja udah netapka diri empu nganjung penyereta iya iya nya menua Pulau Pinang, Perak, Selangor, Sabah enggau Sarawak. Ba aum nya Hannah Yeoh nyambut enggau manah semua kontijen ti besetuju ngambika chara sepak takraw kategori orang indu nya mengkang diatur dikena ngangkatka pemansang atlet indu. Iya madah enda adil ngagai atlet ti udah bendar belatih lalu achara nya dipadamka pia aja ketegal nadai chukup penyereta. Lalu enti nadai sukung, mar deka ngadaka atlet ti ngarika menua taja pan sida bisi pengelebih sereta ulih nempa midul emas ngagai menua. Berebak enggau nya, iya madahka Sukma Sarawak deka nempa sejarah berindik ari ngatur achara ke pemadu mayuh ti deka diperebutka 15 kontinjen. Perintah Sarawak udah nyediaka diri enggau penuh dikena ngemujurka pengawa ngatur lumba Sukma ke sekali tu. Tuai Raban Bansa enggau Tuai Kaum KMKK ba Serian dipinta ngulihka sanding penemu ari Residen enggau pemesai ba Opis Pelilih Menua nya dikena nguruska sekeda pekara kelebih agi bekaul enggau penanggul ke ditapi rayat ke dijaga sida. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Negeri Tarat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madahka pekara ke chukup beguna iya nya semua KMKK patut chakah sereta semampai nganjur ripot ngagai Opis Pelilih Menua kelebih agi penerang tauka data peranak ba genturung nya. Iya madahka ngena penerang enggau profil genturung ke dikuasa sida, piak Opis Residen enggau Opis Pelilih Menua ulih bejalaika utai ti patut belalauka penerang ke diberi sida. Dulu agi ari tu iya udah nyerahka surat ngemendarka Projek Transformasi Menua Pesisir, RTP, ke taun 2024 ngagai 28 iku penerima enggau penyampau semua ungkus belanja projek nya iya nya lima juta ringgit. Iya nyuaka surat ngemendarka projek nya ba aum KMKK begulai enggau tuai opis ba Dun Tarat kena Hari Tiga tu tadi. Berebak enggau nya, Datuk Seri Roland mega udah nyuaka setipiket madu ke 10 iku tuai iya nya tiga iku tuai raban bansa, enam iku tuai kaum sereta siku Sekretari Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK. Tiga iku lelaki rayat menua tu udah ditangkap polis narkotik ba palan alai ngelantangka ati di Bintulu. Bejaku ba sebengkah penerang berita, Kepala Polis Pelilih Menua Bintulu, Superintenden Nixon Joshua Ali madahka, semua tiga iku lelaki rayat menua tu empu ti beumur entara 31 nyentuk ke 43 taun nya ditanka ketegal bisi kaul enggau pengawa nyual dadah. Suspek ditasat baruh Seksyen 39B ADB 1952 ketegal ngembuan dua kambut plastik ti dipelabaka ngundan dadah bansa ecstasy AB ti berat 50 gram, sekambut plastik Lutsinar ti ngundan 59 leka pil ti dipelabaka dadah bansa ecstasy AB ke berat 17.7 gram sereta 10 kambut plastik Lutsinar ti ngundan tekang kristal iya nya dadah bansa ketamine AB ti berat 5 gram. Asil ari pengawa meresa tumu, kesemua suspek nya positif dadah bansa methamphetamine ditasat baruh Seksyen 15(1)A ADB 1952 ke alai dadah nya dipelabaka disadung ngagai sekeda palan alai ngelantangka ati di Bintulu ti ulih diguna 50 iku orang ke gian dadah. Iya mega madah pemujur nangkap suspek tu iya nya siti ari pengeransing raban PDRM mutarka penanggul bekenaka dadah kelimpah ari nagang kes jenayah ari ti majak nyadi ba Bintulu. Raban nembiak ari pupu bansa diperansang ngambi bagi ba program Festival of Youth ti deka diatur di Miri ba dua bengkah endur iya nya ba Dewan Suara Miri enggau Taman Kipas Miri kena 24 nyentuk ke 28 haribulan tujuh tu ila. Kaban Kaunsil Negeri Telang Usan Dato Dennis Ngau madahka program Festival of Youth ti keterubah kali iya diatur nya meransang semua nembiak enda ngira bansa, jalai pengarap tauka pangkat begempung ngemarika Hari Nembiak ti ngatur mayuh macham aktiviti baka bidang pelajar, pengawa puang, pengerai enggau aktiviti pemerindang. Iya mega madahka raban nembiak tu iya nya mudal mensia ti deka nyadi tuai jemah ila, nya alai sida tu patut diberi penerang ari sukut rohani, fizikal sereta ngembuan runding ti tebuka sereta positif. Like what I said, we are looking at belia, generasi muda yang memang difokus oleh mana-mana kerajaan sekalipun because they are the young leaders and you know that kita tak cakap pun memang kita tahu masalah-masalah yang dihadapi oleh belia zaman sekarang, borderless world dan sebagainya. Program tu mega deka dipasuk nembiak ari Sabah enggau menua Brunei Darussalam. Iya sigi andal program ke baka tu ulih ngedut ke kaul entara semua orang enda ngira bansa enggau jalai pengarap. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Jamaliati madahka diri mupuk dulu.